ကျွန်တော်ရဲ့ presentation outline ကနံပါတ်1ကတော့စောစောဆရာဦးထွန်းရွှေလည်းပြောသွားပြီးပါပြီ heart failure မှာရှိတဲ့ neurohormonal activation ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ what is nephrolysis ပြီး nephrolysis inhibition နဲ့ heart failure ဘယ်လိုဆက်ဆက်တယ်လဲပြီး nephrolysis inhibition beyond the heart failure နောက်တစ်ခုက potential new indication for use of nephrolysis inhibition and finally is it safe နော်ဒါတော့ပြောပြီးဒီဆရာ safe ဖြစ်ရလားပထမဆုံး neurohormonal activation ပေါ့နော်ဆရာကြီးလည်းပြောသွားပြီးပါပြီငကိုတော့ကတော့ဟတ်ကိုကျွန်တော်ကပန့်ကောင်းအောင်လုပ်ပေးရင်ကောင်းမယ်ထင်တယ်မရဘူးဟုတ်ပြီ congestion ရောအောင်လုပ်ပေးမယ်မရပြန် vasodilation လုပ်ပေးမယ် vasodilation လုပ်ပေးမယ်မလုံလောက်ဘူးအဲ့တော့နောက်ဘာတွေ့လာလဲဆိုတော့ neurohormonal activation နေရှိလာတယ်အဲ့အဲ့ထဲမှာအရေးကြီးဆုံးကဘာလဲဆိုတော့ sympathetic nervous system နဲ့ကျွန်တော်တို့ rest system အဲ့တော့ rest system ကို inhibit လုပ်ဖို့အတွက်ACI ARV MRI SN sympathetic nervous system block လို့ပဲ beta blocker တွေပေါ်လာတယ်ဒါ heart failure မှာကျွန်တော်တို့သုံးလာခဲ့အဲ့တော့အဲ့ထက်မှာအဓိကတော့ဗာလဲဆိုတဲ့ခါကျတော့ rap system ပဲအဲ့တော့ angiotensin ကနေ renin ကနေ angiotensin node ကျင်ကုန် angiotensin 1ဖြစ်တယ်1နေ2ကို AC enzyme ကပြောင်းတယ် finally angiotensin 2ဟာမိမ့်မယ်အတူကဘာဖြစ်မလဲသူကနေ brain ကိုသွားပြီးတော့ sympathetic ကိုထပ်ပြီးသူက activate ထပ်လုပ်ပြီးပြီးရင်သူက adrenal သွားပြီး aldosterone ထပ်ထုတ်အဲ့တော့ဒါတွေကိုလို့ detrimental effect on the heart kidney and vessels တော့ myocardial fibrosis တွေရမယ် vasoconstriction တွေရမယ် salt and water retention တွေရမယ် arrhythmia တွေရမယ်အဲ့တော့ဒီဘန်ကျွန်တော်တို့ကနော်ဒီ rest system မှာ renin နေစပိတ်မလား ACE enzyme ကိုပိတ်မလား angiotensin 2ပိတ်မလားခြိုက်တဲ့နေရာမှာပိတ်ဒီ rest system ကိုပိတ်မှဒီ detrimental effect တွေပျောက်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကအာနီမပေါ်ခင်တုန်းကနော် heart failure ကိုကျွန်တော်ဗားရင်းနဲ့ကုခဲ့လေ beta blockers rest blockers and mineralocorticoid receptor antagonists နဲ့ကုခဲ့တယ်အဲ့ပြန်ကြည့်အောင် beta blockers နဲ့ trials တွေအများကြီးရှိခဲ့တယ်အဲ့ထဲမှာ finally တော့ကျွန်တော်တို့က moderate heart failure က metoprolol succinate civis 2 က bisoprolol copernicus က carbidolol seniors က nabiprolol ဒီစေးတွေအကုန်လုံးဒီ placebo နဲ့ရှင်လိုက်ရင် heart failure မှာ mortality เนาะ mortality အသက်တွေပိုရှေ့တယ်အဲ့စင်တွေဒါမှကြည့်တော့ပထမဆုံး inhaler spray inhaler spray ဒီ placebo နဲ့ရှင်လိုက်ရင် mortality ကို 40% ချတယ်သို့တော်ဒါက all trial လေးက153ယောက်ထဲလုပ်ထားတာ LV ejection fraction တွက်ထားတာမရှိဘူးဆိုတော့မကျေနပ်ဘူးထပ်လုပ်တယ် soft trial လူ2500ကျော်ထပ်လုပ်တယ်ejection fraction နည်းနေတဲ့လူတွေ 35% အောက်တဲ့လူတွေလုတ်တယ်ဒီမှာလဲ reduction of mortality compared to placebo အဲ့တော့ ACI ရဲ့ကောင်းတာတွေ့ ACI ကောင်းတော့ ARV ကောင်းဘာလို့ ACI မခံနိုင်တဲ့လူတွေရှိ intolerant လူတွေကို ARV နဲ့လုတ်ကြည့်တော့ champ alternative ကောင်းတယ်သူလဲ 55% reduction ရှိတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ချောင်းဆိုးမှာကြောက်တယ်ACI မတုံးတော့ဘူး ARV ပဲတုံးရမလား head to head ရှင်ကြည့်တော့ Elite 2က captopril losartan ရှင်တယ် Valium က captopril နဲ့ Valsartan နဲ့ရှင်တယ်အဲ့ဒီမှာတော့ဘာထွက်လဲဆိုတော့အတူတူပဲပိုမကောင်းဘူး Ascorbate ACE inhibitor အဲ့တော့ ARV ဒါ heart failure မှာတုံးတယ်ပြီးရင် MRI the ROS trial spironolactone emphasis trial aprolino ဒီမှာလဲ relative reduction 30% mortality ကိုချပေးတာတွေ့เนาะ FSS မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း aprolinon ပေါ့เนาะအဲ့တော့ MRI တွေကလည်းအနည်းဆုံး 25% to 30% เนาะ mortality reduction ချိဟုတ်ပြီဒီလောက်ကောင်းねเนาะ rust blocker နှစ်ခုပေါင်းပေးရင်ဘယ်လိုနေမလဲဆိုတော့ inhaler spray အပြင်ဟိုးထိတ်ကပါထပ် block လုပ်မယ် LK spray ပါလဲဆို renin ကို inhibit လုပ်တယ်เนาะ renin ကိုလည်း inhibit လုပ်မယ် ACE enzyme ကိုလည်း inhibit လုပ်မယ်အဲ့နှစ်ခုပေါင်းပြီးလုပ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့ဟုတ်တယ် efficacy တော့နည်းနည်းတော့ပိုကောင်းလာတာမှန်တယ်သို့တော့ side effect hypotension renal failure hyperkalemia ပိုဆိုးတယ် not safe အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က rust blocker တွေကောင်းဝင်မယ်နှစ်ခုတော့တွဲတုံဖို့မတင်ဘူးဆိုတဲ့အဖြေထွက်လာအဲ့တော့လက်ရှိရှိနေတဲ့ဆေးတွေကြည့်တော့ ACE inhibitor 16% reduction mortality ရှိတယ် beta blocker 35% လောက်ချမယ် MRI 30% ချမယ် ARV 70% ဒီဟာတွေသုံးခုပေါင်းပေးမယ်အဲ့ ACI နဲ့ ARB ပေါင်းလို့မရဘူးဆိုတော့တည်ပြီးသားဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က Tamiflu နဲ့ Remibrain မှာတည်ပြီးခဲ့တယ်။ဟော
on target try mah, tibi. Kalau AC yang ia biar apa pun dia. Kalau guna ber AC yang ni jenuh apa, tarai berani pungji, pungji jual sim chow. Kalau di tunggu pungbi de, pungbi yang bukan melalui still 5 years survival. Siapa ibu tua le? 5 years di sini berbogi ni apa? 5 years survival of heart failure aga 50%. Kudari pilih itu 10% lebih terjaga. Tiga orang memang heart failure dia. Kalau tanpa solution itu terjaga. Ini macam orang bawa tuat itu esok, nampi license soat tuat itu, itu bahal esok. Nampi license soat itu se enzyme mah, tu enzyme itu kuat. Saya membeli mahu masih dia dua, metalo proteinase enzyme. Tu ye substrate dia, amya ayu esok, saya itu orang cikuna biopi. Ini substrate dia amya ayu, jangan lu ti lah reka mah. Tu ye usage dia, nampi amya ayu pula. Di kah tu bahal esok, nampi ready pepper, NP, jangan lu sozoa. Heart failure ye, patu physiological mechanism macam ni, neurohormonal activation ba, sembuh tu nervous system uti de, rest system uti de, aerosterone uti de, nauter jenis ni, NP so, natriuretic peptide system. Dah asal orang uti bida, balik jenaruh heart failure atau time rosak lu cie, heart failure ya prognosis uti cie, BNP de, ku time ni jara. Nama era ada kira kangbu tuan, kangbu tuan, eri neprilize ni, tuah. Breakdown lo biasa, breakdown lo biasa. Kalau natriuretic peptide mah, ANP, BNP, CNP. Kalau CNP ya brain atau de, ANP ni BNP ya heart atau de. Eri kau ni ya, dekai lo kau ni hari itu di neprilization sura enzyme a breakdown lo, breakdown de enzyme itu kuwe. Kalau heart failure biasa ni uji lai do, tuh deh mah. Nobi nafri ni mian ni, tejar apa dah? Semudah di ubah adibit pi ni lo. Ren ni mian ni, tejar apa? Resisten adibit pi ni lo. Beso presi ni mian ni, natural peptide ni mian ni, endothelin ni mian ni. Ya cero endothelin receptor antagonist. Di kau ni naun deh cima, tak lama lagi. Di mana jono aku ria ni jono saya udah segu, no ayah. Lengan ni esai tu awak saya udah sega endothelin jono jono saya kay mana? Malay MMI jangan matang, orang ini keluar eh, no endothelin jaw, endothelin receptor ETA, ya, ro endothelin ya, aku suka jono pulmonary hypertension mah, tau ni deh, bosan deh, MRI sertan sura, endothelin antagonist deh ba. Cilain do, hari ekonom mianin, macam lu miara lah sura, aku nom hub, eh cema natural berbeza jaro, miara kau na, ro cero macam na hari gube. Tak itu cipta itu jauzah ni lah. Kau na lego, kau terus kau, mesti lupa ni bau miasan, mesti kena. Eri, natriuretic peptide itu, jangan lupa diagnosis dan sebab dia itu, test lupa betul nak kira. Era itu treatment itu betul boleh, dijama lah bisingan. Natriuretic peptide ni, ni ane lah. Eri ni ane itu semua orang lupa, jangan hari itu jaro, dehina itu soalnya, jangan hafal dia treatment apa kau na. Era bahaya so, jangan lupa. No, neurohormone activation mah, kau na asih tu, sura asih, sura balai, rest system, sura balai, endothelin system, sembadan nervous system, thariya mah kau na balai esok, NP, natriuretic peptide system, natriuretic peptide ka, ANP, BNP, CNP, konosi deh, tu dua balai umur deh, vasodilatation, natriuresis, diuresis, and blood pressure reduction, thalau kau ne, dihago Jangan lupa, berdua pihak itu boleh masih ye. Nepri license ni, nepka cepi ni. Cepi ni ada di kau jua, jangan lupa, meja pun pihak ni. Tapi nep surai kau, belau sulai surai, hubeh mah. Endothelin, pre-pro endothelin itu, etip pihak labe endothelin pihak ang piau ne hamale, nepka tua bi, lupa tiri. Tu ya substrate dia amjai. Ero di nepka, makau ne hari ulah pihak de, kau ne hari ulah. Siapa je deh, macam mana hari ini? Miahderen miahon, lupa ni apa? Di nebri lagi singap, no? Nampak bahasa angiotensin dua kali biro, jangan lu nampak tak bi angiotensin ni piau ne hamale di nebka tua biro ini pelu. So nebri lagi sendi tu ye subsidi ya, miahai pun ni. Elok, dekai elok di neb di natriuretic peptide system sura. Kau nama ye, AMB, BNP ni di, prima dua biro, no, short appetite, water intake itu short charge ni, blood pressure malah biro, no, plasma volume itu charge ni, kiti malah dua biro, GFR kau kau ni,
no urinary sodium excretion ကို ပိုကောင်းစေတယ် တကယ်တော့ natriuretic peptide တွေဒီကျွန်တော်တို့ စောစောက ပြောခဲ့တဲ့ detrimental effect of other neurohormonal blockage သူကတံပြန်တဲ့ကောင် sympathetic outflow လည်း သူကကြစေမယ် antidiuretic hormone ကိုလည်း သူကကြစေမယ် vasodilation လည်းဖြစ်စေမယ် blood pressure လည်းကြမယ် resistant နဲ့ ဟိုဘက်က sympathetic ရဲ့မကောင်းကျိုးတွေ အကုန်လုံးကိုခြေဖြတ်မဲ့ကောင် ပြီးရင် သူက ဟိုဘက်မှ natriuresis diuresis vasodilation no rest ko le ni tha la ko lon tu a pyan lo me ka a di kaung ni ya chan lo a du a phyet pyin so di natriuretic peptide system ko neprilysin so de enzyme ga phyet pyin de lo chan lo dukha yauk a lo a di nep di aku na byo de natriuretic peptide de ko phyet yon ni ma ka bu ho ba ma endothelin ko le tu a twa a pe de angiotensin ko le tu a twa bi a pe de a tu ye substrate ga more than one no name ga da neprilysin not it break down not only natriuretic peptide တခြားကောင်တွေကိုပေါ့အားပေးနေတဲ့ကောင်ဖြစ်နေတယ်အဲ့သူ့ကိုကျွန်တော်က block လုပ်တော့မှဒီဘက်ကကောင်းတဲ့ဟာတွေလည်းများလာမယ်မကောင်းတာတွေလည်းပို့ပြီးတော့နည်းအောင်ဖြစ်မှာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့စောစော heart failure မှာ rust နဲ့ sympathetic nervous system ပြင်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုသိလာတာပါလဲဆိုတော့ natriuretic peptide system အဲ့တော့ဟိုကောင်တွေကတော့ကျွန်တော်က block လုပ်ရမယ်ဒီဟာကိုတော့ဘာလုပ်အောင်လဲဆိုကျွန်တော်ကမြားအောင်လုပ်ရမယ်မြားအောင်လုပ်ဖို့ဆိုရင်သူ့ကိုဖြက်နေတော့ neprilysin ကို inhibit လုံမှိုင်မှာရမှာသို့တော့ကျွန်တော်ဆိုတာပြောခဲ့ပြီ neprilysin သည် natriuretic peptide ကိုလည်းမြားအောင်လုပ်နေတာမဟုတ်ဘူးဟိုဘက်ကကျွန်တော်တို့မလိုချင်တဲ့ sympathetic system ကိုလည်း and rest system ကိုလည်းသူကအားပေးနေတာအဲ့တော့တကယ်ကျွန်တော်တို့လိုချင်တာက and natriuretic peptide ကိုမြားမယ်ဟိုကောင် detrimental effect ရှိတဲ့ကောင်တွေကိုနည်းအောင်လုပ်ပါဒါပေမဲ့ဒါကိုများအောင်လုပ်ပေမယ်လို့တစ်ဖက်က neprilysin သည်ကျွန်တော်တို့က angiotensin 2တွေရော endothelin တွေရောများအောင်လုပ်နေတာဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့သူတစ်ခုတည်းနဲ့တော့မရဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်လိုချင်တဲ့ neprilysin inhibition ဆိုတာတကယ်တော့ natriuretic peptide breakdown ကို prevent လုပ် prevent လုပ်ခြင်းအားဖြင့် blood pressure ချမယ် volume overload နည်းအောင်လုပ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဆေးရကောင်းပြီဒါဆိုရင်ဆရာရေ neprilysin inhibition တစ်ခုCQB တွေတခုလေးပေးလိုက်ပြီးတာပဲမရဘူးဘာလို့လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ neprilysin ရဲ့ substrate တခုကပါလဲဆိုတော့ angiotensin 2ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့တစ်ဖက်မှာ natriuretic peptide ကို block လုပ်တော့ညာလေသူဟာ angiotensin 2တွေကိုပို့ထွက်နေမှာအဲ့တော့ဘာလို့အောင်လဲ angiotensin 2ပါမရှိအောင်လုပ်ရမှာမရှိအောင်လုပ်ဖို့ဆိုရင် ACI ပေးလဲရတယ် ARB ပေးလဲရဒါပေမဲ့ACI နဲ့ပထမဆုံးစဆန်းတာတကယ်တော့လွန်ခဲ့တဲ့10နှစ်ကျော်က ACI နဲ့စဆန်းတာ Omapatrilect เนาะ Neprilysin နဲ့ ACI နဲ့ပေါင်းကြည့်တာပေါင်းတော့ efficacy တော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ angioedema တွေမတရားဆိုးတာအဲ့တော့ ACI နဲ့ပေါင်းလို့တော့မသင့်ဘူးဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်က ARB နဲ့ပေါင်းကြည့်တော့မှဒါကြောင့် AR နဲ့ Neprilysin inhibition ဆိုပြီး ARNI ဆိုတာစပြီးတော့ပေါ်လာအဲ့တော့သူတစ်ခုတည်းနဲ့တော့မရဘူးနော် ARB နဲ့ rust blocker တစ်ခုနဲ့ပေါင်းရမယ်အဲ့တော့ပေါင်းလိုက်တယ် CQV train နဲ့ personal point နှစ်ဖက်ပြန်ပြီး block လုပ်မှကျွန်တော်တို့စောစောက heart failure ရဲ့ detrimental neurohormonal effect အကုန်လုံးပျောက်ပုံမှာဘာမလို့ neprilysin နဲ့ rust blocker နဲ့ပေါင်းလိုက်ရင် sympathetic nervous system activation ရော့သွားမယ်resistant activation ရောက်သွားမယ် natriuretic peptide တွေပို့ပြီးတော့များလာမယ်အဲ့တစ်ခုပေါင်းရဲ့ effect တွေကကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ heart failure မှာလာတဲ့ effect တွေဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကအဲ့ neprilysin inhibition နဲ့ heart failure ရဲ့နော် effect တွေကြည့်ကြရအောင်ဆိုတော့ပထမဆုံးဒါ landmark trial က paradigm trial အဲ့တော့ဒီမှာ तू က sorry ပါကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့ talk တုန်းကဆရာဦးဝင်းမိုးထွတ်ပြောတဲ့မေခုံကျွန်တော်ဖြေတာမှားသွားတယ်เนาะဆရာက ARNI နဲ့ ACI နဲ့ head to head ရှင်းတာမရှိဘူးလားဆိုတော့ရုပ်ရက် trial တွေတော်များများက placebo နဲ့ရှင်းတာပဲများခဲ့တော့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာ placebo နဲ့ရှင်းတယ်ပဲအောင်မပြီမရှိဘူးဖြေခဲ့တာပေါ့เนาะတကယ်တော့ဒီ ARNI ကအကောင်းဆုံးမှာလို့သတ်မှတ်ထားတဲ့ ACI နဲ့ head to head ကိုရှင်းပြစ်တာဒါတော်တော်ကိုเนาะဒါတတ်သိရှိရှိဒီ trial ကလုပ်ပြစ်တာเนาะ inhaler brain နဲ့ကိုရှင်းပလိုက်တာเนาะရှင်းပလိုက်ပြီးတော့เนาะ27 month အရင်ဆုံးသူကလုပ်တာတော့ reduce ef เนาะ
ejection fraction နည်းတဲ့လူတွေမှာသူစဆန်းတယ်အဲ့လူတွေเนาะကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာเนาะ primary endpoint ကဘာလဲဆို CV death and heart failure တစ်ခုပေါင်း 20% ရောတယ် CV death တစ်ခုလည်း 20% ရောတယ် heart failure hospitalization 21% ရောတယ် အရေးကြီးဆုံးက all cause mortality all cause mortality 16% ရောတယ် ဘာကြောင့်ကြောင့်နဲ့မှเนาะတည်တဲ့နှုံးကိုသူကမများသွားတဲ့ပြင်ယော့တယ်နောက်တစ်ခုကတခြား try ရတဲ့ထူကြတာက 0 ခုနှစ်လုံးเนาะ p ရ 0.00004 ဒါအတော်ရှားတဲ့သက် very significant statistically very significant เนาะကျွန်တော်တို့ကဒီ primary endpoint မှာရော death from cv cause or death from any cause ကိုက ఇదన లా ప్రీనే ရှင် တဲ့ ఖా మా ఆ నియా ఎల్ లాక్ కు కావనా కు తోట్ တွေ့ ပြီး ఎఫెక్ట్ గా లే విదిన్ 1 మంత్ మా కు సాద తల మా నే యాని సాపి డౌన్ షాక్ టటిన్ లో మా తూయ ఎఫెక్ట్ గా పోపో పోపో ပြီး 000 రియా పోపో ပြီး యోయో లా బో నో సో ఎఫెక్ట్ ఇక నిట్ జా లి జా జా తౌ లి లి ఆ నియే ఎఫెక్ట్ గా పో ပြီး కావ్ లి సో తోట్ တွေ့ నౌ తకు రిస్క్ ఆఫ్ హాస్పిటలైజేషన్ బో ပြန်ကြည့်တော့လေ heart failure hospitalization ကို all cause any cause ဒါကလေကျွန်တော်တို့ heart failure patient ပေးလိုက်တယ် ပို့ပေးတဲ့ဆေးကြောင့် hypotension နဲ့ပြန်တက်ရတာရှိတယ် ပို့ပေးတဲ့ဆေးကြောင့် ဟုတ်လား electrolyte imbalance နဲ့ပြန်တက်ရတာရှိတယ် ဘာကြောင့်ကြောင့်ပဲပြန်တက်တဲ့ရေ failure ပို့ဆိုးလို့ပြန်တက်တာရေ 30 day 60 day အကုန်လုံးက inhaler brain နဲ့ ရှင် တဲ့အခါမှာ နည်းနေ hospitalization နဲ့သူ နည်းသွားတယ် နောက်တစ်ခုက အသက် 55 နှစ် အသက် 65 နှစ် group တွေမှာပြန်ကြည့်တော့ ఇదన్నా ప్రీ పేరానే సారి ఆని పేరే లూరియా అతె తనిట్ ఖ్వే గాని నన్నిట్ ది పోషిరా తో ట్వే నాటకు ఆ ఇజెక్షన్ ఫ్రాక్షన్ నే మ్యా సైందలా నో ఆ లెస్ దన్ 35% ని కు తువా లొట్టా సో ది మా ఇజెక్షన్ ఫ్రాక్షన్ బ్లాక్ ఎనీ పాయింట్ ఆఫ్ నో ఇజెక్షన్ ఫ్రాక్షన్ మా అకోలో ది ఆని యే ఎఫెక్ట్ గా ఇదన్నా ప్రీ దే తా నియా తో ట్వే నో ఇఎఫ్ నే మ్యా మ్యా అకోలో తారా తో ట్వే హోపి ఏరో జనన్ సోసో తో బ్యోరే బిఎంపి ANB ပေါ့เนาะ natri ready peptide ကိုကျွန်တော်ပြန်ကောက်ကြည့်အောင်အော် natri ready peptide ကစထုတ်တာက pre pro BNB အဲ့ဒီကနေ pro BNB pro BNB ကနေမှာ blood ထဲရောက်လာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ anti pro BNB နဲ့ BNB ဆိုပြီးကွဲသွား active ကတော့ကျွန်တော်တို့ BNB ပေါ့เนาะအဲ့တော့တကယ်တော့ဒါက သူ့ ဘာလို့ကျွန်တော်တို့ heart failure diagnosis မှာသုံးလဲ heart failure ရှိရင် LV or LA heart ya stress ဖြစ်လာမယ် stress ဖြစ်လာရင် diary ပို့ထွက်လာတော့ဒါ failure ဖြစ်တာသူနဲ့ကျွန်တော်တို့ကပြနိုင်တယ်သူများလေလေ severe ဖြစ်လေလေ treatment ပေးလို့သူရော့သွားရင် treatment response ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကပြောနိုင်တယ်အဲ့တော့ဒီဟာက BNB ကကျွန်တော်ကရင်တော့အဲ့လိုတိုင်းခဲ့တာသို့တော့အခု RNA ပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့ဒီကောင်နေ breakdown ကိုကျွန်တော်တို့ကဒါရာဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒါတွေပုံများလာရမှာပေါ့ ပိုများလာရမှာပေါ့အဲ့တော့ဒါပေမဲ့များတာများရင်ကျွန်တော်တို့ကဟတ်ဖေလျာပိုဆိုးရလို့ပြောရမှာသို့တော့အာနီပေးတဲ့အုပ်စုမှာဒါတွေနည်းသွားတယ်ဘာလို့နည်းသွားလဲဆိုတော့ဟတ်ဖေလျာ improve ဖြစ်သွားလို့ventricular and atrial remodeling လျော့သွားလို့လျော့သွားဒါကြောင့်မို့လို့ if someone who is taking RNA treatment you cannot use BNB as a prognostic marker ပြောလို့မရတော့ တခြားတော့ရင်တော့ပြောလို့ရတယ် ဟောဆိုသူကဒါနည်းနည်းလေးရှုပ်နေတာတကယ်တော့ heart failure ဆိုးလို့သူထွက်တာဒါပေမဲ့ဒီကောင်ပေးတဲ့အတွက်เนาะယော့သွားတာပေါ့เนาะအဲ့တော့ဒီ paradigm မှာဘာသွားတွေ့လဲဆိုတာ inhaler ပေးတဲ့အုပ်စုနဲ့ဒီ secubate ပါဆန်ပေးတဲ့အုပ်စုမှာ BNP တွေယော့သွားတယ်တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့က nebulizer inhibition ပေးတာတွေများလာမှာမများဘူးဘာလို့မများလဲ heart failure improve ဖြစ်လာလို့မများတာအဲ့တော့ဒါကြောင့်မလို့ဒါ BNP ဒီကျွန်တော်တို့က marker for improvement တော့ပြောလို့ရတယ်သို့တော့ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့เนาะ RNA 3နဲ့လူတွေမှာတော့ VNT က BNP က prognosis တွေ reliable မဖြစ်တော့ပါဘူးเนาะအဲ့တော့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် heart failure improve ဖြစ်တယ်မဖြစ်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်တိုင်းတဲ့ biomarkers က anti pro BNP ရော BNP နဲ့တိုင်းရပါတယ်ဒါမှမဟုတ် secubatory pattern ပေးလိုက်ရင် resistance ကို inhibit လုပ်တယ် natural native peptide တွေကိုလည်းများလာစေတဲ့အတွက် CV death heart failure hospitalization all cause mortality အကုန်လုံးယော့တယ်ဘယ်မှာလဲဆိုတော့ head rep reduce ef မှာကောင်းတာတော့ကျွန်တော်တို့က paradigm ကပြသွားတာ
That's when other heart failure repeated. Happy by your counter. Not cool. Post infarctum or don't know Yamala. Da, one question. Shall I? Set ya. No? And I imagine a happy paramount try. D. Aninet try. They go on para. No? Para dime dog paramount. No? A D paramount. Safety try. Do not elevate. Okay. Ejection and counter. Okay. 12 weeks. But two bars. BNB จ่าล่ะไม่จ่าล่ะได้นะอินพรูฟဖြစ်လာမဖြစ်လာကိုတိုင်းနေ။ BNB จ่าล่ะไม่จ่าล่ะအပြင်ဘာလဲဆိုတော့ left atrial anti-proBNP reduction ပို့ ပြီးတော့ မြားတယ် ကြာလာပို့တွေ့တယ်အဲ့ဒါပြန် left atrial volume လဲ ညော့လာ left ventricular volume တော့ အတိအသာ မပြောင်းဘူး သို့တော် ဟုတ်ပါ NYHA class ကတော့ဘာလဲ improve ပို့ ပြီးတော့ ဖြစ်လာတယ် အဲ့တော့ ဒါဘာကို ပြောချင်တာလဲဆိုတော့ safety တော့ ရှိတယ် ဆိုတော့ ပြောချင်တယ် เนาะ significant မြား အဲ့ဒါဆိုရင် ကျွန်တော် ဒါလူလေးနည်းနည်းလေးနဲ့ပဲ လောက်ထားတာ habit ပါ အဲ့တော့ outcome trials သို့တော်က safety trial ဒါ outcome trial အနေနဲ့ ကျွန်တော်က habit ပြေ Post MIM Aludaga, Paragon and Paradise. No, Paradise Abine, Paragon Heart Failure. Paragon Heart Failure, Jaro, Tule, Fasaltene, Security Fasaltene, Shine, no, Duaro, Luvon Late on Shia, Shine, 35 months, Tua, Study Lode, Composite Primary Endpoint, Statistically Significant People, but less than P0.05, Oh, Yama, Significant. 0.059 ဆိုတော့တကယ်တော့ရှင်းလိုက်ရင်တော့ security vasaden က vasaden alone ထဲ CV death ကို heart failure hospitalization ကိုရော့တယ်ဒါပေမဲ့ statistically ဒါ significant မဖြစ်တာသို့တော့ဘာတော့သွားတွေ့လဲဆိုတော့ end stage kidney disease ဖြစ်တဲ့နှုန်း 50% ရော့တယ် eGFR ကျတဲ့နှုန်း 50% ရော့တယ်အဲ့တော့ renal outcome ကတော့ HFpEF တွေမှာ Vasadet the coup beta and sign, security vasadet beta, poor county. At our paragon triama badwe lesser, primary organaro, significant pipe, not to know secondary organi, pide, no, the ESRD that renal failure was any, GFR was any, any marodua, improved that badwe. You got a CV model lady, half your residential, yora or yore, no, 37% at 42.4%, no, P value da, significant pida. ก็มีดาสวยแล้วก็เนี่ยซีโหโพสต์อินฟาร์คเนาะอินฟาร์คဖြစ်တဲ့လူတွေဟော့စပီတယ်မှာနေပေးရင်ကိုဆစ်ဖြစ်ပါလားဆိုပြီးတော့ပါရာဒိုင်းစ် MI ထရိုင်ယ်မှာဒီမှာတော့တွန်တီမန့်စ်တီသူကဖော်လိုအပ်လုပ်ကြည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာတော့ primary outcome ကိုsecondary death from any cause ania 11.9 remibry at 30.2% death from cardiovascular cause hospitalization heart failure ania 7.5% ရော့တယ်ဟိုဘက 8.5% မြေရော့တယ် death from cardiovascular cause 5.9% remibry at 6.7% နောက်တစ်ခုကတော့ဆေးဖြစ်ပါတယ် adverse effect ကပိုမဆိုးတဲ့အပြင်ညော့တောင်ညော့တာသွားတွေ့တယ် အဲ့တော့ at least တော့ဆေးဖြစ်တယ် နော် post infarct မှာလည်းအာနီဟာတုံးလို့ရတယ် ဒါဆိုရင် ဒါကကျွန်တော်တို့ကအောက်ကမ်းနေသွားကြည့် symptomatic improvement ကြည့်ကြရအောင် နော် symptomatic ကြည့်တဲ့အခါကျတော့ parallax trial တို့ နော် outstep heart failure တို့ နော် ပထမဆုံးကျွန်တော် outstep heart failure ဒါကတော့ကျွန်တော်က short term effect of circulatory train နဲ့ inhaler spray ကို daily physical activity ရှင်းကြည့်တယ်။ဘာရှင်းကြည့်လဲဆိုတော့ 6 minute walk test ရယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကเนาะ daily non sedentary daytime activity ဘယ်လောက်လုပ်နိုင်မလဲဆိုတော့ဒီမှာလဲကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ circulatory vasculation က inhaler spray ရှင်လို့ရှိရင် 6 minute walk test ပိုများလာတယ်เนาะ 35 mm 35 meter နဲ့ 26 meter ပေါ့เนาะ ပိုလျှောက်နိုင်လာတယ် daily activity ပိုကောင်းလာတယ် 28 မိနစ် ပိုလျှောက်နိုင်တယ် ဟိုမှာ 21 မိနစ် ပဲ ပိုလျှောက်နိုင်တယ်သို့တော့ p value ကတော့ significant မဖြစ်ဘူးအဲ့တော့
individual life medical therapy ne shin na ani ne ac yan shin me ani ne arv ne shin me no habit de ma tu shin me bo no ero sikibade ba sa de ne individual medical therapy shin ne ba o chi mle tu a disease severity ye prognosis ye bnb ye da o shin ne now bi yin 6 minute walk ne quality of life improve phit la tu shin me now song a ye ji da lo ac yan ne tu a tolerate ko phit da la se phit da la so da o tu ji Adimaro, Sikibiri Vasatane in elaboration, Sikibiri Vasatane, Sikibiri Vasatane, placebo nation. Now, if I have less than more than 40 days, you'd have it, no? BMB Deme, LVH or LAE Shime, no? A follower got 24 weeks, no? Luvana Tong, I will look there. That will be a baseline and more crafted to do it. About the results of BMB, Sikibiri Vasatane, Bede Osuga, Vasatane alone. ACI alone, not qua, placebo nation, Lucy, Jan, but we are deja bauto, do the BME Jan, BME, O Yore, Hafilia, prognosis, Pugana. Dodo, 6 minute walk day, no, general, the quality of life barrel, statistically significant chitama trip. Have we met hospitalization for Hafilia, not significant chitay, composite death, ne, cardiac failure, Half failure hospitalization, you know, statistically significant. You know, what do it? You know, symptomatically improve, no? Statistically improve, half failure hospitalization, CV death, all cause death, you know, no? Pobi, no? Ania, Pokauni, what do it? Now, conclusion in it, no? Ani, no? Significant reduction of NT-proBNP, but no additional benefit of 6 minute walk test, but significantly improve. No quality of life, 4 weeks baru kau ni, 24 weeks jaro, tapi makwaro, udah. Nada kuah, sekurang-kurangnya bahasa dengi, well tolerated pade, half failure hospitalization ujarre, no side effect wise jaro tu kuah, pobiro nere, nada kuah renal function decline le tu kuah, pobiro nazi lau kuah tu. Dia mulu, dah paragon half failure ye, no, okam ne tu dua, bapak paralaya tahu piak kuah. Nada kuah ro, jenuh kuah. Not a safety to it, but a sun is a lady, my general sunny panorama. A panorama half failure, pediatric patient, no biventricular half failure, pediatric patient, you general GD karma, no 375 pediatric half failure, ma. But what do you say? Security pass at the great clinical benefit to Rezaga, a beam out of him, no, Rezaga, a beam at him, no, let's see in it, Hama or do Inilah perinai senjiri ekama, no keliru mana, ania, obiro, no kau ni, no final conclusion atau am tadi, no. Nada kuah perspective trial, no perspective trial atau tuah, cenderung bahas si purale sura kajarop. Apa failure patient ni, cenderung neurohormone blockage sila lagi ekama, beta amanurai protein kumiam, eraria di cerebrovascular ema terpose pi, naud cima dementia ni lah ni, erau jauh. So, any cognitive impairment, this is the same thing. So, cognitive impairment, oh, no, this is the same thing. So, I'm not sure, no, I'm not sure, no, Vasatene, no, Anine, I'm not sure, oh, so, I'm not sure, no, advanced effect, no, I'm not sure. Not sure, hope, that's good, general, good, not sure, but I'm not sure, outpatient clinic, I'm not sure. Saya um masingin, acute heart failure stage mah berpaying oh, kamu masingin ni, singan ni lima paying oh, safe je malah, no, pre discharge mah berpaying pioneer, no, nak kuah pre ni discharge jahili dia mah transition, no, dihari tu no pelanji. Kalau pioneer trial, dah agak balas oh, patient hospitalised with acute heart failure, kalau chronic heart failure mah orang hepat ko, hepat ko, no, hepat kara tu kau kau ni, hepat kara kau ni, dalam significant statistically atau segi macam tu. Tapi saya sepi deh. Acute heart failure pelanji yo, no? Acute heart failure mah pelanji deh kajian lo, no? BNP yo raya yo, buat mah CV dead hospitalisation for heart failure mah yo. Inilah brain action ni kama, no? D, ania, obiro, no? Yo raya tu aduh. No, dah tu he, no? Try balik nak cia jo laut deh, no? Serius leh. Masih ingat mah aku jono different doses, no?
high dose ที่ไปจีเนาะ patient ขันในตลอดที่เนาะดับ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 เนี่ยจะน้อง four weeks ที่มาไปจีเนาะอาตัวดีเลยสออินาลาปรีไปด่าเทเนาะ security ไปเรอุสุกะโอปีดอเนาะจะน้องดีBMB ย่อเรนโนเนาะ heart failure hospitalization อะโกโลเนาะย่อเราพาไปย่อด้วยเนาะแต่ยามมันรู้ว่าเลยสอจะจะน้องว่าอันนี้ก็เนาะ hospitalized patient with acute heart failure เรามาไปยังจะรู้ว่า safe ไปเลยเนาะ effective เลยไปเลย now safety เนาะ safety ยาเลย acute heart failure มาอินาลาปรีเปียร์เนี่ย security เปียร์เชนจีเดียกมา side effect wise ก็ปอบีโรอันนี้ยามไม่เอายามมันรู้ pioneer trial เนาะ conclusion อ่ะบาลเลสโร security ภาษาแดนดีเนาะ anti pro BMB จ่าเรHeart failure hospitalization ကိုကြားတယ် well tolerated renal failure ဖြစ်တဲ့နှုန်း hyperkalemia ဖြစ်တဲ့နှုန်း symptomatic hypotension ဖြစ်တဲ့နှုန်းဟာ inhalable နဲ့အတူတူပါပဲ inhalable ထက်ပိုပြီးတော့မဆိုးပါဘူးရမလို့ in hospital initiation of ARNI in heart failure reduced ejection fraction and to titrate to the maximum dose ကဆေးဖြစ်ပါတယ်ဒါ acute setting မှာနော်နောက်တစ်ခုကvulnerable heart failure patient เนี่ยสรุปเสียอยู่ทุ่งช่วยเลยပြောသွားပြီကျွန်တော်တို့ heart failure patient 4ယောက်ဆင်းလိုက်ရင်တစ်လအတွင်းမှာတစ်ယောက်ကဆေးရုံပြတ်တက်မယ်လူ30ဆင်းသွားရင်တစ်လနေတစ်ယောက်တည်သွားမယ်29ယောက်ပဲကြာအဲ့လိုဆေးရုံပြန်တက်ဖို့အတွက်ကဘာကြောင့်ဘာလို့ဆေးရုံပြန်ဆင်းရလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဆေးရုံမဆင်းခင်မှာသေချာ stabilize မလုပ်လို့တဲ့ treatment ကို optimal treatment မပေးလိုက်နိုင်လို့ဒါမို့ရင် congestion တွေများနေရင်လည်းဆင်းပေးလိုက်တာတို့ဘောနော်နောက်တစ်ခုကသူ့ရဲ့ preserving cost ကိုကျွန်တော်တို့ treat မလုပ်လိုက်တာတို့ပေးရမယ့်ဈေးတွေ GDMD ပေါ့နော် guideline ထွက်တဲ့ medical therapy တွေကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံမပေးလိုက်နိုင်လို့ဆိုတော့အရေးကြီးဆုံးအခြေအနေပါလဲဆိုတော့ဆေးရုံကဆင်းကန်နေရယ်ဆင်းပီပီချင်းရယ်အဲ့ဒီအချိန်ကအရေးကြီးဆုံးပဲဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ကအာနီကိုပေးရင်ဘယ်လိုနေမလဲ this is a transition study ဒါလည်း security facility နဲ့နော်ပေးတဲ့ဒီကနေနော်ပေးကြည့်တယ်နော်ပေးကြည့်တဲ့အခါမှာနော်ကျွန်တော်တို့ဒီ primary endpoint အကောလုံးကအတူတူပဲနော်အတူတူပဲအဲ့တော့ဒီ dose ကို titrate လုပ်တယ် transitional stage မှာကိုပဲကျွန်တော်တို့ပေးလို့ရတယ်ဆိုတာကိုနော်အကောလုံးကနော် p value ကအကောလုံးက less than 0.00 နောက်တစ်ခုပါလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ကကောင်းပြီဒါအခရာပဲအာနီယာဘာလို့ဒီလောက်ကောင်းနေရတာလဲကျွန်တော် trial တွေဆေးတွေကို trial လုပ်တဲ့အခါမှာmechanistic study ဆိုတာဘာလို့ဒီဆေးကဒီ effect ရတာလဲဘာလို့ဒီလိုကောင်းရတာလဲဆိုတာသူ့ရဲ့ mechanism ကိုရှာတဲ့ study လုပ်တယ် safety ဆိုတော့ပြောတဲ့เนาะဟဲ့လား paramount လို့ပါတို့เนาะ paradise ဆို safe ဖြစ်ရလားဆိုတဲ့ safety trial တွေရှိတယ်ကောင်းသလားဆိုတဲ့ outcome trial တွေရှိတယ် outcome trial တွေတော့ quality of life ဒါလို့တော့ဒီမှာကျွန်တော်က mechanistic study စီကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ရအောင်အဲ့မှာ proof heart failure evaluate heart failureactivity heart failure เนาะအဲ့တော့ activity heart failure เนาะဒီမှာ तू ဘာလို့ improve ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ဒီမှာကတော့ तू ကဘာကြည့်တာလဲဆိုတော့အာနီပေးလိုက်ရင် exercise capacity တက်လာသလားလို့ तू ကရှင်ကြည့်တာเนาะအဲ့တော့ oxygen consumption 6 weeks ရဲ့ 12 weeks ရဲ့ပိုကောင်းသလားကြည့်လိုက်တယ်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ तू က inhaler spray နဲ့ရှင်ကြည့်တဲ့အခါမှာမကွာဘူးမကွာဘူးဒါကတော့ဒီကျွန်တော်ကexercise capacity များပိုကောင်းလာလို့ဒီလို portion လာဆိုတော့ဒီ activity မှာတော့ तू ကသိသလားအာနီယာ ACI တဲ့မကွာဘူးเนาะဒါကခုနဒီ activity trial ပေါ့เนาะသို့တော့ဘယ်မှာသွားတွေ့လဲဆိုတော့ proof heart failure သွားတွေ့အဲ့တော့ proof heart failure ဘာကြည့်ရလဲဆိုတဲ့ခါကျတော့ anti pro BNP changes ရော့တယ်အဲ့ဒီရော့တဲ့ effect ကြီးဟိုဘက်မှာ heart size တွေရော့သွားသလား ejection fraction တွေကောင်းလာသလားဒါနဲ့ပြန်ရှင်ကြည့်တယ်အဲ့သူရဲ့ mechanism ကိုပြန်ကြည့်တာအဲ့တော့12 months မှာเนาะဒါ United States မှာเนาะ OBD 88ခုမှာသူကเนาะလုတ်ကြည့်တယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့အသေးစိတ်သွားတယ်เนาะအခိုးတွေနဲ့ပြန်တိုင်းကြည့်တယ်ဟုတ်ပြီအာနီပေးလိုက်တယ် pro BNP ကျတယ် pro BNP ကျတဲ့အတွက်ဟိုဘက်က left ventricular volume ကျလာ ejection fraction တက်လာသလား left atrial systolic volume ရော left ventricular end systolic volume left atrial volume ဘောเนาะဒါတွေကျွန်တော်တို့အခိုးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဒီပါရာမီတာစီကောင်းလာလားဆိုတာကိုရှာကြည့်တဲ့เนาะ try เนาะအဲ့မှာကြည့်တော့လူနာပေါင်း994 pro BNP ကျတယ်ကျတဲ့အတွက်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ LVEF တက်လာတယ် B less than 0.001 LV end diastolic volume index ရော့သွားတယ်
be less than 0.001. Left ventricular and systolic volume index ကျသွားတယ် be less than 0.001. LA volume index လည်းကျအဲ့တော့ပြောချင်တာဒီပါဆို left heart site ကိုသူကသေးကိုသွားစေတာ remodeling process ကြီးကိုပိုကောင်းသွားစေတာဒါကြောင့်မို့လို့ heart failure will reduce ejection fraction ကျွန်တော် heart ပဲမလို့မကောင်းလို့ heart ကငကိုနဲ့ heart ကမကြည့် left ventricular volume က normal ပဲဆိုတော့ तू ဒါ जाओ တိတလာမကောင်းတာ head rate မှာ arrhythmia ရဲ့ effect ကပို့ပြီးတော့ကောင်းနေတာเนาะအဲ့ဒီမှာเนาะပေးလိုက်ရင် proBNP ကျတယ်လို့ပဲ left ventricular anterior solid volume index က left ventricular เนาะကျသွားတယ် left ventricular ejection fraction 9.4% ဒီ तू တက်လာဒါ analyze mechanism ပေါ့เนาะဒါလည်းကျွန်တော်ဘယ်မှာသွားတွေ့ဆိုတော့ pioneer မှာတော့ကနေကျွန်တော်တို့ကเนาะ save ပေးလိုက်ရင် 8 week မှာကိုပဲကျွန်တော်ကเนาะ BNP တွေကျသွားတယ်ဆိုတာဒါပြထားပြီးသားဖြစ်နေပေါ့เนาะ not ku ba le so ya chan lo wa no di security versa ten ga ba phit lo et de lo myo po no left ventricular volume si yot twa de le so da o pyan chi de kha ma adik ba le so myocardial fibrosis phit heart failure ma angiotensin 2 ye aldosterone ye endothelin ye di thong ku so lo wa ba phit da so myocardial fibrosis ko phit si da a di fibrosis chaung mo lo heart ga stiff phit twa de contraction ย่อตัวได้โอโซโกนะเออဒီမှာအာနီပေးရင်ဒီမောင်ကာရီယာဖိုက်ဘရိုးစစ်ကိုယော့သလားဆိုတာကိုသူကပြန်ရှာတယ်ဒါဆိုရင်မောင်ကာရီယာဖိုက်ဘရိုးစစ်ရဲ့မာကာကဘာလဲဘိုင်ယိုမာကာစကဆိုအဲ့ဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်ကเนาะပြန်ကြည့်တယ်เนาะပြန်ကြည့်တဲ့ကဘာမာကာဆေးရပါတယ်လဲဆိုတော့ဒီမှာเนาะကျွန်တော် collagen synthesis များစေတယ် collagen synthesis breakdown ဖြစ်တယ်ဒါ fibroblast ကနေပြီးတော့เนาะမောင်ဆိုက်တွေယော့သွားမယ် ไอ้เนี่ยไฟโบรบลาสต์นี่ဝင်လာမယ်ไอ้ไฟโบรบลาสต์นี่ဝင်လာတဲ့ဘောเนาะကျွန်တော်ဒီဘိုင်ယိုမာကာစီအကုန်လုံးကိုသူကပြန်ပြီးတော့တိုင်းကြည့်တာဒီ Security passer and pay the Osuma significantly decreased many of these biomarkers have important prognostic value and security passer then reduces the probiotic profibrotic signaling which may contribute to improve the outcomes. Now, this is why we are talking about the myocardial fibrosis process. This is why we are talking about the myocardial fibrosis เนาะဒီသူ့ရဲ့နောက်ပိုင်း long term management မှာဒါ registry data ပေါ့နောက်ကျွန်တော်ဒီဆေးတွေမှာเนาะဆေးတွေရဲ့ effect ကဟုတ်ပြီ trial ဆိုတော့ကျွန်တော်ကလူတွေကိုခေါင်းခေါက်ပြီးရွေးထားတာ select လုပ်တာ select လုပ်ပြီးကူတာနောက်တစ်ခုကပါဆိုတော့ registry တကယ်เนาะဒီဆေးတွေရဲ့ data အမှန်ကကျွန်တော် registry data တွေရမှာပိုမှန်တယ်เนาะဒါကเนาะဒီ population ထဲမှာကျွန်တော်ကလူတွေအကုန်လုံးကိုပြန်ကြည့်တယ် study ပုံနဲ့ပြန်ကြည့်တယ်အဲ့တော့ registry data တွေပြန်ကြည့်တော့ ADD registry ကဘာကိုကြည့်တာလဲဆိုတာလူပေါင်း 9000 ကျော် head rep တွေကို 12 months เนาะยุโรปဒီยุโรปမှာသူကလုပ်တယ်ဒါပါလဲဆိုတော့သူကဒီကျွန်တော်တို့ security passer တန် pay ထားတဲ့လူတွေကိုဘာကြောင့်ရဖြစ်ဖြစ်ပေးထားတဲ့လူတွေအကုန်လုံး 9000 ကျော် follow up ပြန်ကြည့်တယ်ခါမှာအဲ့ဒီလူတွေမှာ lower total mortality เนาะ 3.8% versus 5.5% lower CV mortality 1.8% versus 2.8% fewer cardiac catheterization for angiography procedure 1.7 compared to 2.8 အဲ့တော့ဒါပါလဲဆိုတော့ဒါက trial လောက်တာမဟုတ်ဘူးအာနီတောက်နေတဲ့လူတွေ OPD မှာပြန်ကြည့်ပြီးဒီလူတွေကို long term follow up ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာ तू ကနော်အာနီမတောက်တဲ့လူတွေရှင်လိုက်လို့ရှိရင် total mortality ရော CV mortality ရော तू ကကောင်းတယ်နောက်တစ်ခုက quality of life ကလည်း तू က more than 5 point တက်လာတာသွားတွေ့တယ် now conclusion အနေနဲ့ဘာပြောလဲဆိုတဲ့ခါကျတော့အာနီတောက်ရင် quality of life လည်းကောင်းတယ်နော်နောက်တစ်ခုကပါဆိုတော့ patient mortality benefit လည်းရှိတယ်ဒါ registry data ဒီဟာတွေကဘယ်လိုမှငင်းလို့မရ trial လို့ तू ကခေါင်းခေါက်ပြီးရွေးထားတာမဟုတ်ဘူးနော်နောက်တစ်ခုက champ trial ဒါကတော့ heart failure မှာနော် patient health status ကိုပြန်ကြည့်တာပေါ့နော်ဒါ association between changes in patient medication with changes in health status အဲ့တော့အာနီတောက်နေတဲ့လူတွေ ဆေးရပလိုက်တယ်ဆေးလျှော့ပလိုက်တယ်ဘယ်လိုပြောင်းသွားလဲเนาะဘယ်လိုပြောင်းသွားလဲသူပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာเนาะဒီမှာ 140 center outpatient 3000 ကျော်ပြန်ကြည့်တယ် 21.9% က medication change ရရှိတယ်
နော်ဒါတော့3လလဲနေရော 23.7% 47% က clinically meaningful loss အဲ့တော့ဆေးတွေအာဏိရက်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာလည်းရှိတယ်ချောင်းဆိုးလို့ရက်ပြတာရှိတယ် hyperkalemia ရက်ပြတာရှိတယ် patient ဆေးဘိုးမတက်နိုင်လို့ရက်ပြတာရှိတယ်နောက်ဆေးဝယ်လို့မရတော့ရက်ပြတာရှိတယ်အခုတော့ genetic တွေဝင်လာပြီဆိုတော့အဲ့ဒါတော့အဆင်ပြေသွားပြီပေါ့နော်အဲ့လိုဆေးတွေရက်ပလိုက်တဲ့အုပ်စုမှာပိုပြီးတော့နော်သူက clinically နော် worse ဖြစ်တာသွားတွေ့တယ်ဒါကြောင့်မလို့သူကနော် conclusion ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ head rep တွေမှာတဲ့ changes in heart medication we are associated with significant improvement in patient health data အာနီမတောက်တဲ့လူကိုအာနီပြောင်းပေးလိုက်တယ်အာနီကိုပြောင်းပလိုက်နော်ရက်ပလိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီ patient နေရဲ့အောက်ကန်းနေရာပိုဆိုးသွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒါ heart failure နဲ့ပြောနေတာ heart failure အပြင်တခြားနော်ဘာတွေရှိသေးလဲနော် heart failure အပြင် cardiac အပေါ်မှာနော်ဒါ cardiac အပေါ်မှာပဲရှိသေးတယ်ဘာတွေကောင်းလဲအဲ့မှာ prime trial အဲ့တော့ prime trial ကအာနီယာ function နဲ့အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကတခါတလေကြားတဲ့အခါကျတော့ patient တယောက် heart failure လာတယ် echo လုပ်တယ်အဲ့မှာညဒီ MR ဒီ not etiology rheumatic MR degenerative MR အဲ့ဒီ MR ကြောင့် heart failure ရတာမဟုတ်ဘူး heart failure ကြောင့် LV dilatation ရလို့ရတဲ့function နဲ့ MR တွေလည်းရှင်းနိုင်တယ်အဲ့လို function နဲ့ MR တွေကိုအာနီပေးကြည့်တယ်နော်ဒါ118 patient နော် 12 month follow up ဘာနဲ့တိုင်းလဲ echo နဲ့ကျွန်တော်တို့တိုင်းတယ်ဒီဘက်က before အာနီဘက်ကအဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲဆို mitral regurgitation ရော့သွားတယ်နော်ဒါကျွန်တော် echo မှာနော် effective နော် regurgitation နော် auricular area ဒါတွေရော့သွားတယ်နော် doppler signal ရော့တယ်အဲ့တော့ function နဲ့ MR လည်းသူအာနီယာပိုကောင်းတာကတွေ့ရမလို့ patient တွေကကျွန်တော်အာနီပေးပြီးရင်တော်တော်ကောင်းတာတော်တော်ကောင်းတာပေါ့အထူးသဖြင့်နော်ဒီ heart failure with reduced ejection fraction မှာ MR ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ကဒါ ACI ARB တဲ့ပိုကောင်းနေနော်နောက်တစ်ခုကခုနပြောတဲ့နော်ဒီNYHA class improvement ကလည်းနော်ဒီ functional MR တွေမှာအာနီပေးလို့ရှိရင်ပိုကောင်းတာနောက်တစ်ခုက left ventricular volume ဒါ evaluate heart failureအဒီမှာပါဆို left ventricular volume ကြာဒါကြတော့ तू ကသိပြီးတော့မသိတာ तू ကတော့ဘာကိုကြည့်ရလဲဆိုတော့ left ventricular volume ရော့သွားတဲ့အကြောင်းရင်းဒီ central aortic stiffness เนาะ aorta stiffness များရော့သွားလို့လားဆိုပြီးတော့เนาะဒီ evaluate trial ကเนาะ circulatory valsartan နဲ့ inhaler brain နဲ့เนาะ head to head เนาะရှင်ကြည့်တာเนาะဒီမှာကတော့ရော့တော့ရော့တယ်ဒါပေမဲ့ statistically significant မဖြစ်ဘူးเนาะဒါ तू တာတော့တာတာပဲဒါပေမဲ့ statistically ဆိုလို့ဖြစ်တော့ 1.7% နဲ့ 3.9% เนาะဘာကြောင့်မလို့အခုပြောသွားသမျှအထဲမှာเนาะ secretory valsartan ဒီ inhaler brain နဲ့ရှင်လိုက်ရင်ဆိုတော့ပြောတယ် clinical outcomes အကုန်ကောင်းတယ် CV mortality all cause mortality heart failure hospitalization ဒါတွေအကုန်လုံးကောင်းတယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော် clinical outcomes ကြီးလိုက်တဲ့ခါမှာ ejection fraction ဘလောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းတယ်အသက်အရွယ်လည်းမရွေးဘူးGFR เนาะ systolic BP NT အကုန်လုံးကောင်းတာကိုတွေ့တယ်။နောက်တစ်ခါ mechanistic outcome ပါဆိုတော့ပြောတဲ့ BNP တွေကြားတယ်เนาะ markers of fibrosis တွေယော့တယ် LV volume ယော့တယ် LA volume ယော့တယ်เนาะဒါ mechanistic ပါပြောပိုကောင်းတယ်။နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်က quality of life outcome လေ statistically data significant မဖြစ်တာသူပိုကောင်းတယ်။အဲ့တော့ RNA ဒီ heart failure မှာ every aspect မှာသူက ACI ထက်တော့နော်ပို့ပြီးတော့ ACI or ARB ထက်သူကပိုကောင်းတယ်။ဒါကြောင့်မလို့လေ ESC guideline မှာကျွန်တော်က circulatory valsartan တည်ကျွန်တော်ကနော် ACCH ရော ESC ရောမှာသူက class 1 indication ဖြစ်နေတာပေါ့နော်။ဟုတ်ပြီ heart failure တော့ဟုတ်သွားပြီ။ beyond the heart failure ကြည့်ရအောင်နော် heart failure ပြင်ပသွားကြည့်ရအောင်။အဲ့တော့ paradigm နဲ့ paragon မှာဘာသွားတွေ့လဲဆိုတော့အာဏီပေးတဲ့လူတွေမှာhemoglobin a1c ရော့တယ် insulin တင်ရတဲ့အချိန်နောက်ကျတယ် insulin နောက်ကျမှပေးရတယ်နောက်တစ်ခုက paradigm နဲ့ paragon မှာဘာသွားလဲဆိုတော့အာနီပေးတဲ့အုပ်စုတွေမှာ hemoglobin ကျတာနည်းတယ်ဟောကျွန်တော်ခုနောက်ပိုင်းမှာ heart failure မှာ ion เนาะ parenteral ion therapy ဆိုတာအခုကျွန်တော်တို့တစ်ခုတည်းအပြောလာပါပြီเนาะဘာသွားဒီ ion က ion ဒီကျွန်တော် one of the metal catalyst for mitochondrial function เนาะ mitochondrial function ကောင်းမှုအတွက် ion ကသူက catalyst နဲ့လိုတယ်ပေါ့เนาะဒါမှမဟုတ်ဒီ heart ရဲ့ function improve ဖြစ်ဖို့အတွက် ion deficiency ဆိုရင်ကျွန်တော် correct လုပ်ရပါတယ်เนาะနောက် heart failure တွေမှာ anemia ရရင် prognosis ကပိုဆိုးပါတယ် anemia correct လုပ်ရင်ပိုကောင်းပါတယ်ဒီဘာသာတွေ့လဲဆိုရရင်တော့
Ani pe de ausu ga less hemoglobin drop and less no incidence of a new anemia. No new anemia le pu yo da twa de ba. Na de ko uric acid. No tu ba tu le hyperuricemia chi de lo chana ro pe de diuretic le chaung lo pe chin ni ya. Hyperuricemia ya. Chana ro pe chin ni ne ne nit la nit le 35 nit cha la yin gao tha. Ae cha daw tha se de khu that pu la de. No alopurine no or fibrostep pu la. အဒီမှာပါရာဒိုင်နဲ့ပါရာဂွန်မှာဘာသွားတွေ့လဲဆိုတဲ့ခါကြတော့အာနီပေးတဲ့အုပ်စုကယူရစ်အက်ဆစ်လိုဝါရီမက်ဒီကေးရှင်းပေးရတဲ့နှုံနဲတယ်ဆိုဟိုက်ပါယူရစီမီးယားသိပ်ပြီးတော့မဖြစ်ဘူးတဲ့နောက်တစ်ခုကကစ်နီအောက်ကမ်စ်နော်အဒီမှာ EGFR more than 50% ကျတဲ့နှုံရောပါလေအာနီပေးတဲ့အုပ်စုမှာနော်ဘာစာတန်နဲ့ရောအင်နာလာပရီနဲ့ရော ACI အလုံး ARV အလုံးအဲ့ဒါနဲ့ရှင်တဲ့ခါမှာအာနီက GFR decline လဲသူကနေတာကိုသွားတွေ့ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ renal death ပေါ့နော် renal ကြောင့်နော် renal failure ကြောင့်သေတဲ့နှုံလဲ security ဘာစာတန်ကဘာစာတန်နဲ့ရှင်လိုက်လို့ရှိရင်ပို့အဘာလို့လဲကျွန်တော်တို့ cardio renal syndrome ဆိုတာရှိပါတယ် heart failure ကြောင့်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ renal failure ဝင်တယ်လို့ renal failure ကြာလာလို့ heart failure ဝင်လာတာလည်းရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာအာနီဒီဟိုဘက်ဒီဘက် vice versa effect ပါเนาะ heart failure ကြောင့်เนาะ renal failure ဖြစ်မဲ့ဟာ renal failure heart failure ဖြစ်မဲ့ဟာအကုန်လုံးကိုသူကခုနပြောတဲ့ natriuresis เนาะdiuresis vasodilation ဓာတ်ရည်နဲ့သူကเนาะ improve ဖြစ်တာပါနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုအာနီက cardiac arrhythmias cardiac arrhythmias ကျွန်တော် resistant over activity ဖြစ်ရင် salt water retention ဖြစ်တယ်ပြီးရင်သူက structural remodeling to the atrium ventricle atrial arrhythmias as well as ventricular arrhythmias ဖြစ်တာအဲ့တော့ nebulizing inhibition ဒီဟိုဘက်က aerosterone or drug system ကိုရောပါ detrimental effect တွေကို counter act လုပ်တဲ့အတွက် atrial arrhythmia ကော ventricular arrhythmia ကောကိုရောစေဘာလို့ရောလဲ mechanism เนาะကျွန်တော်မရှင်းတော့ပါဘူးနော် cardiac physiology မှာเนาะဒီလိုရှိတယ်တဲ့နောက်တစ်ခုဘာလဲဆိုရကြတော့ventricular arrhythmia တော့ဒါကတော့ကျွန်တော်က paradigm heart failure ထဲမှာ investigator တွေကိုပြန်ပြီးတော့သူကခရောက်ချင်းပြန်ပြီးတော့ interview လုပ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့အာနီပေးတဲ့အုပ်စုနဲ့ inhalation ပေးတဲ့အုပ်စုမှာအာနီပေးတဲ့အုပ်စုက ventricular arrhythmia VT ရတဲ့နှုန်းနည်းတယ်ဘယ်သူတွေမှမထပ်ပိုနေလဲဆိုတော့ non ischemic heart failure တွေမှာပိုနေတယ်အဲ့တော့ဒါကတော့ investigator report เนาะကျွန်တော်ကဒီ trial ထဲမှာထည့်ထားတယ်မဟုတ်ဘူး try ပြီးတော့မှသူကနော် post hoc analysis လို့ခေါ်မျိုးပေါ့နော်ပြန်လုပ်တဲ့အခါမှာအာနီပေးတဲ့အုပ်စုက ventricular arrhythmia စီဒါဆိုရင်အာနီကို nebulizing inhibition ကိုနောက်ထပ်အခြားဘယ်တွေမှာသုံးလာနိုင်စရာရှိသလဲ hypertension မှာသုံးလာနိုင်စရာရှိပါတယ်ဘာလို့ဆို hypertension နဲ့ heart failure ကအတူတူပဲသူရဲ့ကျွန်တော် neurohormonal ဒီ activation က rest ကို sympathetic ကို endothelin ကိုအကုန်လုံးဖြစ်နေတာအဲ့တော့ rest ကို inhibit လုပ်ရင်ကျွန်တော်ဗဟိုက်ပါတန်ရှင်ကိုဟတ်ဖေးလျာကျွန်တော်လုပ်မယ်။ဒါပေမဲ့လက်ရှိကျွန်တော်ဟိုက်ပါတန်ရှင်မှာသုံးနေတဲ့ဆေးတွေက disease progression ပဲရှိသေးတယ်တဲ့။ဒီ process ကို reverse ပြန်မလုပ်နိုင်ဘူး။ reverse ပြန်လုပ်နိုင်မှုကကျွန်တော်က nebulizing ကိုပါ inhibition လုပ်အောင်။အော်တကယ်တော့ကျွန်တော်ကဒီ pathophysiological mechanism တွေကိုနော် sympathetic နဲ့ rust တွေကိုပဲတိလာ endothelial လောက်ပဲတိလာတော့အဟုတ်ထင်တယ်။တကယ်ဆရာကြီးကအခုနောက်ပိုင်းကျမှနော်ဒီ nebulizing ဆိုတာကိုသွားပြီးတွေ့တာပေါ့နော်။Now rest, no? Rest the rest blocker plus ဟိုဘက်က natriuretic peptide ကိုပါတော့ oppose လုပ်ထားတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ဒါမကောင်းတော့အဲ့တော့ rest ကိုလည်း inhibit လုပ် natriuretic peptide NP system ကိုလည်း upgrade augment လုပ်အဲ့တစ်ခုပေါင်းမှသာရင်ကျွန်တော်က cardiovascular tissue တွေအတွက်เนาะ beneficial effect ရမှာပါတဲ့เนาะနောက်ဒီအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်လိုချင်တဲ့ NAP system ကို sorry NP system ကိုဘယ်သူကဖြတ်တယ်ဆိုတော့ NAP ကဖြတ်တယ်အဲ့တော့ NAP ကိုကျွန်တော်က inhibit လုပ်ရအဲ့တော့ဒီမှာအရေးကြီးတာပါလဲဆိုတော့ stand alone nap inhibition ကပေးလို့မရဘူး။ဘာလို့လဲဆိုတော့နော်ကျွန်တော်ဆောသွားပြောခဲ့တဲ့နော်ဒီသူကဟိုဘက်သူ့ရဲ့ substrate တွေအများကြီး။အဲ့တော့အခုဟာက rest blocker နဲ့ကတော့ရှင်းနေပြီ။ rest blocker နဲ့ပေးရမယ်။သို့တော့ ACI နဲ့ပေါင်းတာတော့မကောင်းဘူး။ ARB နဲ့ကောင်းမယ်သိပြီ။နောက်တစ်ခုကနောက်တစ်ခုကြည့်တဲ့ endothelin system. endothelin blocker နဲ့nap inhibition နဲ့ပေါင်းတဲ့ trial တွေက preclinical study တွေမှာကောင်းတယ်လို့စနေပြီ။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကတ
တကယ်အောက်ကမ်းထွားရောစောင့်အောင်မယ်နော်နောက်ထပ်အာနီမိုဘဲနဲ့ endothelin receptor antagonist နဲ့ neutralization inhibition ဆိုတော့ဘာနာမည်ခေါ်မလဲတော့မသိနော် RAS blocker တွေပါ ET blocker နဲ့ပါအခုသူကလုပ်နေနော်အဲ့တော့ဒါက hypertension မှာဖြစ်လာနိုင်တဲ့ဟာတွေပေါ့နောက်တစ်ခုကဘယ်မှာဆို diabetes နော် diabetes ပါသူကဘလာနိုင်တော့ဘာလို့ဆိုနက်ပြည့် substrate တွေကအများကြီးပဲနော် substrate တွေကအများကြီးအဲ့တော့ဒီမှာဘာသွားတွေ့လဲဆိုတော့ neutralizing inhibition လုပ်လိုက်ရင် glycemic control ကောင်းတယ်ခုနကလည်းပြောပြီးသွားတာဒါ paradigm မှာသွားတွေ့တာ insulin sensitivity တက်လာတယ်ဒါကြောင့်မလို့ type 2 diabetes ရဲ့ obesity မှာသုံးကောင်းသုံးလာနိုင်တယ်နော်နောက်တစ်ခါ diabetic complications တွေအတွက်လည်းသူကနော် glucose control တွေပကဘူး complication တွေအတွက်လည်းသူက benefit ရှိနိုင်တယ်သို့တော့ net ပြ substrate ထဲမှာ DPP4 ပါပါနေတယ်သူလဲ diabetes မှာသုံးရင်သူ့တစ်ခုတည်းသုံးလို့တော့မရတော့ဘူးနော် other diabetes မှာပါနေတဲ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ substrate တွေနဲ့အကုန်လုံးနော် combination drug တစ်ခုခုနော် type 2 diabetes တွေဆိုရင်တော့နော်တခြားတစ်ခုနဲ့နော် DPP4 inhibitor နဲ့ပေါင်းမှရမယ်ဗောနော်ဒါမျိုးဖြစ်လာတယ်ဒါ nervous inhibitor ဒီเนาะဒီမှာကတော့ကျွန်တော်တို့ကเนาะ ARB မှာ ARB နဲ့သုံးခဲ့တာ hypertension heart failure မှာတော့เนาะအဲ့တော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ neutralizing ရဲ့ substrate တွေကเนาะတခြားခုနပဲ DPP4 တွေရှိတယ်ဟိုဘက်မှာเนาะအာ natriuretic peptide တွေမကဘူးเนาะ CCK တို့เนาะ polypeptide Y တို့เนาะအဲ့ဒါတွေလည်းနောက်တစ်ခုအောက်မှာရှိတဲ့เนาะကျွန်တော် GLP2 တို့เนาะဒီဟာတွေရောအများကြီးရှိနေတာဒါမှမဟုတ်ဒီ neutralizing ကို inhibit လုပ်လိုက်ရင်lipid oxidation ပုံပြားတယ် lipolysis ပုံများတယ်ဒါ weight loss ရနော် incretin creatinine ပိုတက်လာမယ်နော်နောက်တစ်ခုကနော်ဒီမှာ pancreas မှာလည်း action တွေရှိတယ် liver hepatic insulin sensitivity ပိုကောင်းလာတယ် liver glucose uptake တွေပိုကောင်းလာတယ်အဲ့တော့ဒါ neutralizing inhibition တစ်ခုတည်းနဲ့တင်ဒါကောင်းတဲ့ဥစ္စာသို့တော့သူ့ရဲ့ substrate က DPP4 ရှိနေတဲ့အတွက် DPP4 တွေပါပိုများလာရင်နောက်ထပ် effect ကပြန်လာမှာဒါ diabetes ကြာရင်တော့တစ်ခုခုနဲ့တွဲပြီးတော့သုံးရလိမ့်မယ်တဲ့ကြောင့် by raising the level of several polypeptides like no beneficial effect of glucose metabolism such as GLP1 natriuretic peptide bradykinin and inhibition of neutralizing in condition of nutrient access could be a powerful strategy to improve glucose homeostasis အဲ့တော့နောက်ပိုင်းမှာเนาะ glucose metabolism မှာပါကျွန်တော် neutralizing inhibition ကပါလာပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒါ body တစ်ခုလုံးမှာပြန်ကြည့်ရင် angiotensinogen ကဘယ်သူကထုတ်လဲ liver နဲ့ထုတ်လိုက်တယ် liver နဲ့ angiotensin ထုတ်တယ် circulation ထဲကိုရောက်လာတယ် circulation ထဲကိုရောက်လာတဲ့ angiotensin ကို kidney ကနေထုတ်တဲ့ renin ကနေဘယ်သူပါလဲဆိုတော့ angiotensin 1အဖြစ်ပြောင်းလိုက်တယ် angiotensin 1က circulation ထဲရောက်နေတဲ့အချိန်မှာ lungs ရဲ့ vascular endothelium ရဲ့ kidney ရဲ့ vascular endothelium ရဲ့အဲ့နှစ်ခုကထုတ်တဲ့ angiotensin converting enzyme ကပြောင်းတဲ့အခါမှာ angiotensin 2ဖြစ်သွားတယ်နာသာပတ်ဝေးတရားအန်ဂျိုတန်စင်4ရော1ရော7ရောအများကြီးရှိသေးတယ်အဲ့ထဲမှာအန်ဂျိုတန်စင်2ပေါ့နော်အန်ဂျိုတန်စင်2ဒီအန်ဂျိုတန်စင်1 receptor နဲ့2 receptor နှစ်ခုရှိတယ်1 receptor နဲ့ပေါင်းလိုက်ရင်အကုန်လုံးပြောင်းဆန်ကုန်ဗြိတ်မှာလည်းသွားတယ် heart မှာလည်းသွားတယ် artery မှာလည်းသွားတယ် kidney မှာလည်းသွားတယ်ဒါတွေအကုန်လုံးဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒါကြီးကိုနော် block နော် block လုပ်တာပေါ့နော်အဲ့လို block လုပ်ဖို့ရာအတွက်ကဘာရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကနော်ဒါကခုနမကောင်းတဲ့ system ကြီးတစ်ခုလို့ကောင်းတဲ့ system ပါလဲဆိုရကြတော့ natriuretic peptide natriuretic peptide ကစထွက်လာတာက pre pro natriuretic เนาะ BMP ဟော AMP AMP BMP CMP ဆိုအကုန်ပေါင်းလိုက်တာပေါ့เนาะအဲ့ရနေရော pro BMP pro BMP ကနေမှကျွန်တော်ဆုံးပါပါဆို BMP AMP BMP CMP ဖြစ်တယ်ဒါတွေဒီ effect တွေဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုဘယ်သူကဖြတ်တယ်ဆို NAP ကဖြတ်တယ်အဲ့ကျွန်တော်ကဒီ system ကိုပိုကောင်းအောင်လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ပြောတဲ့ system ကြီးတစ်ခုလုံးကို ND လောက်ရမယ်ဒါမှသာလေเนาะကျွန်တော်က body အတွက်ကောင်းတဲ့အကျိုးတွေရမယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီ NP system ကိုเนาะဖြတ်နေတဲ့ neutralizing ကိုများကျွန်တော် inhibit လုပ်လိုက်ရင်နောက်ပိုင်းမှာ hypertension မှာလည်းသုံးလာနိုင်တယ် pulmonary hypertension မှာလည်းသုံးလာနိုင်တယ် portal hypertension မှာလည်းသုံးလာနိုင်တယ် heart failure တော့အကုန်လုံးเนาะ chronic or acute ကိုသုံးနိုင်တယ်လို့နောက်ပိုင်းမှာ dyslipidemia obesity เนาะ diabetes ဒီဟာတွေပါနော်ကျွန်တော်ကသုံးလာဖို့ရ potential indication တွေရှိနေပါတယ်သူကောင်းတာတွေတော့သိပြီနော် safe ကိုဖြစ်ရလားပေါ့နော် safe ဖြစ်လားဆိုတော့ paraglide trial မှာနော် CQP3 ရဲ့ safety ပေါ့နော်သူက safe ဖြစ်ပါတယ်နော်
Baza paraglide try ya, no? Safety, tolerability, efficacy, no? Security, baza de, na? No? Was any heart failure ma tau na tau? Safety. Not quite no paraglide try ya, no? Di mana kono wa, no? Hypo, cakap dah hypotension ya. Was any renal failure, hyperkalemia, di kah di tau ngube, no? Hari ya, ACA, AHP, TED, dua, om sob, no? Systemic hypotension, no? Was any heart failure, no? Not you di mana cakap dah, no? LVE below ejection fraction มา web ဖြစ်ဖြစ် no dua no ani below ပို့ပြီးတော့ no ဆိုးသွားတာမရှိဘူး no နောက်တစ်ခုက no hyperkalemia hypotension worsening heart failure အကုန်လုံးက no ဒါ transition study မှာလည်း ကောင်းတယ် အဲ့တော့ ကျွန်တော် long term nebulizer intervention ပေးရင် သူဒီ တကယ်တော့ သူ တစ်ခုတည်း ပေးရင် တစ်ဖက်က no angioedema တွေ vasoconstriction တွေ inflammation တွေ no ဒါ တွေ ရလာနိုင်တယ် Now, the two of beta amyloid peptide. Any breakdown, a breakdown of the enzyme was to enable over. Erocanagurema, the no nebulizing inhibition of the beta amyloid peptide, myala, myala, egonia, no genoa. Now, nebulizing inhibition be like Zymaru, no age related macular degeneration, no, serenity, dynamia pilla in the latter, since no? Not to go to Guamia, to Jamia, late onset sensory motor, axonal polyneuropathy, the Miapo, Yala, and the lab. I made it. Eddie Hari, a colonga, animal models, him, I wear to it, Hari. Da, human mind, applying to the last one, Madi, Ure. El Genoa, the potential, what no potential side effect of nebulizing inhibition, Aro, Dalidi, Shinane, Serato, Gonema, Teta, no, the Dalidi, Aro, the Genoa, no sound genito, Messi, the Vadi. A conclusion, but no. A conclusion, but to argue, but no. No, Bali, Bian, Sinami, Les Rajaro, General Maji Ubo, Une, Boro Piano, no. Hepo, Urema, Beua, Saints only here. Late Ua Piano, but you know, Euro Hormone modulate as Emma, Pegon Gons only, nebulizing innovation, but no. And Boro Piano, Tammy, Tucci Bella, Hepo, Sali Neva Pia, Dimale, ERV Lineva Piano, no. ตะคู่เด้อตกลงไม่อยากรู้สรุปหาเลยတော့ရှိရမှာเนาะ ARV ออกนะပဲ ET receptor antagonist เนี่ยပေါ့เนาะအဲ့တော့ conclusion that this is my final slide ပါအဲ့တော့ ARNIA heart rap တွေမှာ CV death လဲကြပါတယ် heart failure hospitalization လဲကြပါတယ် all cause mortality လဲကြပါတယ် ARNIA one of the four pillars เนาะကျွန်တော်တို့ GDMD heart failure တွေရဲ့ GDMD 4 ခုထဲမှာတစ်ခုအပါဝင်ဖြစ်ပါတယ် နောက်တစ်ခုက any LV EF spectrum GFR ကြတဲ့ no renal failure ကြောင့်เนาะတည်တဲ့ no အာနီဒီရော့ပါတယ်နောက်ထပ် အာနီရဲ့ effect တွေကစောစောပြောသွားပါတယ် cardiac remodeling ကိုပိုကောင်းစေတယ် insulin sensitivity ကိုကျစေပိုတက်ဆိုင်ရယ် uric acid လဲကျတယ် hemoglobin ကျတာလဲနည်းတယ် anemia ဖြစ်တဲ့ no လဲနည်းပါတယ်နောက်တစ်ခုက သူ့ရဲ့ safety ပေါ့เนาะအဲ့တော့ hypotension နဲ့ renal function ဆိုးသွားတဲ့နှုံလေးအနည်းငယ်လေးတော့ရှိနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ comparable to ACE inhibitor and ARV ပါအရေးကြီးဆုံးဒီကျွန်တော်တို့ကเนาะ ARNI တွေမဟုတ်ပါဘူး heart failure မှာ GDMD တွေကစောစောစရာမယ်ပြီးရင်ဆက်တောက်ဖို့အတွက် ATRS ကောင်းအောင်လုပ်ရမယ်နောက်တစ်ခုက follow up တိကျခေါ်ရပါမယ်အဲ့ဒါမှသာကျွန်တော်တို့ heart failure patient တွေရဲ့ outcome ကကောင်းမှာပါကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Nebulizing innovation beyond heart failure academy talk are ပြည်စုံရှင်းလင်းစွာပြောကြားပေးခဲ့ပါသောဆရာကြီး professor ကျော်စိုးဝင်းအားအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင် CFM caring for well-being